Chini Tiprasa rok tamo rwng baikha, mungsa sai manliya. Buini da swraimung ba nangkha, sai manliya. Tamo khe o koikdini bisingono kwbangma gotona goti thaka, chwng jotono sai mano. Thangnai koikdin swkang khoroksa sikla boslok Thaniel Debbarma tini o bini dolni logi thangtani o, tini o lukurok bai bujagwi bini langma chona nangkha. Phiyaba abo paimani yagulo hainoi tei kaisa tamo wngkha Bisramganj patimungo chwng jotono sai mano, Bisramganj patimungo khoroksa chini Tiprajwk Agartala to Bisramganj bus gari kai phai phuru o, a bus gari bisingo buini bosongni borok bai molest khlaijak kha. Phiyaba abo paimani yagulo haino hai tei waisa thangnai koikdin swkang khoroksa TSR jawan khlai tongnai. Bini nijini bwsano tini o 2 bosorni chwrai bithi chariwi butharkha. Abo belai kheno uanamasingcha, chwng jotono news o nukna. Phiyaba abo paimani yagulo haino hai tei kaisa miyani gotona chwng jotono khna khna. Khoroksa buma hinjaknai, buma hinjaknai bini o chwraino ogo se swkang simino pusi twi phaimani. Phiyaba o swngcharo tini o nokhor drop siko, matro 5 mas siko, nijini buma hinjaknai tini o bini bwsa chwrai kwlwino, 5 mas chwrai kwlwino tini o kobong bai buthar sika. Belai kheno khairokmasingcha o patimung gotikha Sonamura amchaio. Khwnai naidi tini o bini bwsai tamo sai khna rikha. Swkango bwskangni sonibaro bo waisa haikhe tahanai kobong sebinai, wngmani aphuru khe lama choliya, hinkhe ang tangnai chanai ba hinkhe o tini hinkhe hor thanai o borok swkang thulaijak, thulaimani no haja sikota fan rijak kwchangmani hinwi wngjak ta, tani rijak hinkhe bo sao miya kisa kulum kakhani sao tao khe ang sai miya, kulum kamoro ang no saya do, bo sao ta tini hinkhe khe. Aboni khe bong ta phano ri rok thukulwi kwlang thaka, mata kwchang jago hinwi. Rao ran thaka 5ta ni somoyo thangwi nai, tahanai rai phaikha, rai phaimani pore hwnkhe rijak thanani hinwi aphuru 9ta baji se, 9ta tam rijak hwnkhe borok kwnwi tholaijak bachaya kho hwnkhe sosamani bachaya kho hwnkhe chwrai bachaya kho hinwi boto basa kaide thanani hinwi thangnani sa thangkha. Jugar jang khe lama rijak thangma se chwrai kuno boni khorang paya hwnkhe ang tamo khani naimani. Bo hwnwi bokhorok ni jagwi tong hwnwi sanani hwnkhe tamo khani naimani bo tei no bokhorok ni hinjago hwnkhe boni chwrai langma kunu phano kwrwi kha. Mane umorok umo somwi thangbai khe bukhurok sakrok kwrwi somwi thangbai khe nok phainai babun swngmani wngkha hwnkhe parang borok bai koi jona swngjak swngwi bo sao ta hwnwi ang no kobong se bwtharmani. Emne bo borok twlangwi thang. Twlang thangmani khe chwng to tini raibar ba girja khlai thangmani ta. Je bo girjao, je bo girjao twlangmani, aphuru khe a chwrai thwijak da na khe kwthangno twlango bono? Thwijak nungnai ta, 5ta ni somoi se bo lama chwrai thang khe to kwthwi nungnai bole. Hwnkhe ang to sai maya ta nai thwijak ba. Bo kwthwi se bo girjao twlango na? Aphuru khe bo phirogwi da twi phai pina khe tamo khlai tong? Lama ro thangnai ang bo thangjak ta hwnkhe. Thangna pore hwnkhe bono swngkha tangnai chwrai ta tini khorang paya aswk di hwnkhe khe mwnwi rw thango kok rok swngwi thango haji khusi thango ba tini le muya hinwi nai swngma se chwrai nai nai le sak kuphur wngwi nai khukchwng somwi thaka hwnkhe to ang to hwnkhe to chwrai hama se phailiya hwnkhe lama soi thaka hinwi uansugwi nai bono saliya hwnkhe bo to sai majak nungnai na hwnkhe bo nok hindi hindi hinwi phaimani. Nokhani babu songmani tamo khanai, babu ni langma kwrwi khe bono hinwi babu sa chwrai langma se thakala hinwi kheno kesa khe mesa songlainai borok koi jona phai songlai khe romlai khe hwnkhe bo sa bono bwtharo hinwi sao kong kong sini hinwi sao. Ang to thwi khe bwtha ni kha khana bole tongphano bono bono to kha khamani tei maliya hwnkhe kwthwi singkhe ba tei tamo khlai sina bo kap bwjak kha kheno ang bo kisa lengnai thaka hwnkhe no. Siliya o twlang lai thangkhe kisa misa sikiri kana omo lai kana police rok phainai romwi twlang thaka ta. Rimi Debbarma. Tamo? Rimi Debbarma. Rimi Debbarma. Suchita Debbarma. Nini mung khe? Amit Debbarma. Nono para ni mung khe tamo khe? Kalapara. Rampada. Kalapara. Rampada. Rampada. PS hwnkhe? Sonamura. Sonamura.